Αυτόν φέντζε εθνότι εμφρίτην φιέτεν κοτ άμπε Χριστός μπαινότι των φεβών χένι εθμούτ βον ουράσι σομπίχεν οικομένη γενιετhem ψυχεν εμπκάκη αυσαϊνού εν ου οινή εγγράφην την ενιώτη αυτή εν τη εγνώσης Χριστός μπαινότην εμτεφ Αναστάσης David efma efnoti afsaji khenaiti rumarifton finje efnoti nefgaji maruguru efgos ensof hofje pai ehu ensof eta epchoi samiof marin thelino onof Su'in ehu avmu av asfe birefson afton fchen bef uchen bi ehu emmashon Zeo shemashu efnaim bi Christos chen bef thevio afsotim befnaos Istiktis istir savraşichen bi emot Jafton fen jeb choyse volchen ethmut Thelil oni pistos genti Anastasis enti Isos bi Christos eb urunti ektisis Isniheomi avi ichri ebi emav efayenu sojen nemmareyat efmav kalos afgosnu enjebi angelus obeteten kotin sou Isos bin adoreus Libon afgosnu uje abe Christos tonf ebbe isbima etav kaven chitf Mashenoten agosen efmathitis Jafton fen jeb choice Isos bides botis Nimathiti savi ebi emavdeon avnaveni evos nembi suzarion Kesmarotu bi Christos gen thog beten hilbis aksotim ben genos gentek Anastasis Uunak alithos akshebem kaegon aksotim ben genos akton kaksotiemon eb uron tiktisis bi Christos ben noti gentek Anastasis aktinanin usoti Rashi onifi owinim naib kahi evsop Je'aeb choice erveri ennitiru etchob Se'emeb shanana anon khani Christianos Enten ershayhon chen frashim bi Christos
Ternad et Anastasisem Becherestos benotiten os Achene sanis emphi et avsoti Hymnologia nivense erebrebinak fi et ahobniven Avicene gunak Fnoti bilogos afici sarexes viten Anna vebefu afshobi enchiten Shere stavros shere pi ekranion Shere pi havinti isos ton kyrion Psishini venarashij avici en usoti Evolchen efmunem evolchen aminti Obiref shenit bichiristos binait irinimen En obethnanif et vetek mafti shelit